Class 8-ni Mathematics video series an·ching ka·bae ka·bae exercise 6.4-ona sokjok. Ia 6.4, question number 1-ko matchota, da·o question number 2-ko ka·enga. Question number 2-ni A aro B-ko matchotjok, da·o question number C aro ia D dongkuenga. Da·o iako an·ching ka·na. Da·o iako ka·na gita an·ching identity-rangko ma·sichengna gita nanga. Identity-rangko nibo, iano skie man·aha. Video-ko sulsul nibabo, ia identity ge·gittamko anga maike jakkalna nangachim uni gimin skijok. Ia question number 1-o, da·ode an·ching question number 2-koba ka·jok. Ia number A aro B-ko ka·jok. Idea man·rikenok na·song bewalde. Da·o question number C aro D-ko ka·angskana. Da·ode question number C-ko ino setaina, questions-ko. Da·ode question number C. C-ne, ino 103 into 96. Da·ode ia on·sogimin bimangko an·ching identity-ni bimango setaina gita nanggen. Da·ode maidake an·ching sena gita nangachim? An·chingo identity ge·gittam donga. A plus, sorry, ong·gija setmanenga. Ia x plus a into x plus b, ia ge·sa identity, x plus a into x minus b, ia ge·sa identity, aro x minus a into x minus b, ia ge·sa identity. An·chingo identity ge·gittam donga. Da·ode on·sogimin question-ko an·ching identity-ni bimango sena gita nanggen. Da·ode maidake iako segenchim? Da·ode solution. Iako setaina man·gen. An·ching jegitaba ska gita setna man·aigen. 103-ko maidake sena man·gen? 100 plus 3 dake sena man·genba. 100 minggittamde ia 103 ong·pilaigen. Da·ode into 90 plus 6. 96-ko maidake sena man·gen? 100 minus 4 dake sena man·gen. 100-oniko 4-ko galata ong·ode 96-ko man·genba. 100 minggittamde 103-ko man·genba, apsan katta. Da·ode ino multiply-ko seaba ong·aia, sejaba ong·aia. Ia bracket means de, ia term de iako multiply ka·engani gimin ino multiply sejani gimin o, iade ong·jani chanchinabe, chanchisotnabe. Bracket dongahaode ian multiply sign on·oba ong·a, on·jaba ong·a dakaiha. Da·ode nibo. Ia on·sogimin question-ko an·ching ia identity-ni bimango sejok. Ia aro ia, iade identity-ni bimango ong·aha. Da·ode ia identity-ra badiani bimango ong·enga, iani bimango ong·enga. Ia identity-ni bimango ong·enga, iade ne. Da·ode we know ine semina, we know ine semina maiko segenok, ia identity-ko sebojok. X plus a into x minus b. Kosa setpilmana x minus b equals maichim x square minus a plus b into x minus ab. Ia ka·aina. Ia formula donga. Sorry, ia identity donga kosakchi. Iachi donga. Sianga se mesokbaha banoba identity. Ia ka·ai, ia x plus a into x minus b equals to x square minus a plus b into x minus ab. Ia ka·ai identity number 2 ia. Ia. Ia ka·aine identity number 2. Iako gisik ra·bo. Therefore, ine semina, therefore, maikenok da·ode, iako setaigenok, 100 plus 3 into 100 minus 4. Iako identity-ni bimango seaha, unigimin da·ode ia identity-ko skang sechengaha, ja·mande question-ko ja·mano sejok, equals, baita ong·genok, x square, x de ino 100, ia ka·ai nibo 100. 100 square minus a plus b. A de maino 3 plus b de maia ino 4. X, x de maino 100, 100 minus a into b. A de 3 into b de mai 4. Da·ode 100 square means de 100 chang 100 de 10000. Asingen baikode 100 chang 100 ong·ode baita ong·genok? 1 ong·emine 0 rongbri. Ia, direct 10000 ne. Iko jajanabe. Minus 3 ming 4 de 7 chang 100 minus 12. 3 chang 4 ia 12. Da·ode 10000 minus 100 chang 3 de 300 minus 12. Da·ode iko simplify ka·bojok. 10,000 minus 312. Ia mandake 312 ong·engani chanchina bine, iade 300, iade 12, iaba minus, iaba minus. Ian dakpako number line-ko na·song ma·sigenba, minus 2 minus 3 equals to minus 5. Sign de minus indiba number de plus ong·gen. Ia number line-ko na·song ma·sigenba, iachi minus, iachide plus, plus dakangabako. Ia 0 ong·ode minus 1, minus 2. Iachini iba ong·ode minus 1, minus 2. Ia minus 1 ming minus 2-ko plus ka·ong ong·ode iachi bakde minus 3 dak ong·rikanggenba mo, iako na·song ma·sigenba number line-ko. Addition of integers dakgiparangkode na·song chona class-o ma·sia, ini gimin iakode skiatjana hane. Minus 300 minus 12 equals to minus 312. Tade 10,000-oniko 312-ko minus ka·tang ong·ode 9,688-rang ga·akgen. 9,688. Minus ka·anibo na·song ta·rake man·ja ong·ode 10,000-oni 312 ne. Iko minus ka·tenibo. Iade 10 ong·gnok, 10-oni 2 ade 8 ong·gnok. Iane 9-ni sai ade 8 ong·gnok. Ianede 9-oni 3 ia ade 6 ong·gnok. Ianede bata ong·gnok, 9 ong·gnok, 9688 ong·a ia ong·a. Iano ong·a answer. Da·ode aro question number 97, 95. Question number D. Question number D re 97 into 95. Ong·ama 97 into 95. Ong·a. Da·ode iakoba an·ching seataina gita nanggenok solution. Da·ode iko maike segen. 97-ko indake sena gita man·gen. 90 plus 7 into 95-ko 90 plus 5 dake sena gita man·gen. Da·ode iara badia identity-ni bimango ong·enga. Da·ode iara x plus a into x plus b-ni bimango ong·enga ne. X de 90, a de 7, x de 90, b de 5. Iani bimango ong·enga. We know, ia seamina x plus a into x plus b equals x square plus a plus b into x plus a into b. Ia identity-ko indiba memory ka·bo ne. Memory ka·bo means de na·simang ma·sia ong·ode idea donga ong·ode memory ka·na nangjoa. Maina iako expand ka·on direct ia right hand side-kode man·genjokana. Unigimin idea donggiparangde mathematics on·tisa man·kalgiparangde iako memory ka·jaba gisik ta·oniko na·song bikotna man·aia ta·rakengiko. Da·ode, therefore, imina ia an·chingni question-o ong·aha, 90 plus 7, ia 7 ne, into 90 plus 5 equals, da·ode, x-ni biapode 90, ia, 90 nikenga, x square ong·ode bata ong·gnok, 90 square plus a plus b ong·ode bata ong·gnok, a de iano 7 plus b de iano 5 into x de iano bata 90, ia 90 mo. 90, ia 90 plus a into b, a de iano 7, b de 5. 7 into 5. Da·ode, 90 chang 90 de 1800, 9 chang 9 81 kana nibo, 90 chang 90 ne, 9 chang 9 81, 0 0, 8100 ne, iko ma·sibo, 7 ming 5 de, da 12, chang 90, plus 7 chang 5 de, 35. Da·ode iko simplify ka·bo joljol ne. Equals, ikon sengplaibo joljol, 8100 plus 12 chang, 90 chang 12 de, 1080 plus 35. Da·ode iko na·song simplify ka·na changgen mo. Iako joljol ta·rake dakatabo. Na·song isap man·jabangba nike joljol 100, nikone 1080, nikone 35 dakatabo mo. 0 ming 0 ming 5 de 5 ong·aigen, 3 ming de 11 ong·gen, nikode iade 2 ong·genok, nikone 9215. 9215, ian ong·aha answer. Achanchia ma·sikengenok, ian question number batachim. Question number 2, evaluate gode bon·ajok. Exercise 6.4-ni question number 2 de ianon bon·ajok. C aro D ko iano kataha. Da·o re·baenggipa video an·ching question number 3 ko ka·genok. Use suitable identities to find the products of the following expressions gipako ne. Iano de an·chingna a plus b whole square gipako nanggenok, a minus b whole square gipa formula ko nangskagenok ne iano. Iako Question number 3-ko ka·nade ia formula-ko memory ka·e dongsobajok. Je manderang angni ia video-ko nisoenga, iarang ia formula-ko memory ka·e donsobane. A plus B whole square equals to A square plus 2AB plus B square. Ia nigade ge·sara ong·aha. A minus B whole square equals A square minus twice AB plus B square. Iako. Ia formula-ko memory ka·e donsoaibojok. Jedakode ka·o angni skia ia video-ko nio joljol ma·sirikna gita memory ka·e donsoaibojok. Ia benggipa video-de question number 3-ko start ka·skainaha.